spokojno. Adito čavoru. No, tak teraz som učil. To som v živote načaná. So te kiravdeva che giashile la briga sa che vodu cada sma dal muro te no traio le hasventa me manga Kojeketáno Givipen Leromengero legáženca na domuken o začíde predsudky. Oromahine diline, melale, kanden, avke amen diken. Duminen peske kaj amen nakama stečerino peskero Givipen, tekaj kaj so čorikano Givipen pes amenke diťo láčes. Ogeto zluník eňa prinžarel majdojek, no kaj hine ave romane tábora. Andro baroforos pro východos kašate, hin kaj se tábora dešuštá. Pán Žievendia de som, Čorenca, amen šilt pre cerpinja, mi skušene amen ca šaj skušente de chuda zvare sa ve kera, bo me napenal, že až sa 50 kasle kola kontajnera. Sme ochotní penal menge kade su bešas, bo amen feder pre cerpinjam sar me gamare daja, bo amare daja sle kerale. Ale amen sa meg na skušino, me som ochotno te potie savore love, kača pende v romange te ačela pro chaber, aj cime mange doana furulares. Džana vo čavorano táto mange. Robil vo firme a potom sme si zobrali tú požičku. Takže ste si kúpili vlastne sami? Vlastne sami, ale doteraz platím, vieš. Je to náročné platiť? Je to náročné platiť, ale vieš, že máš strechu nad hlavou. Viem, že mám svoje. Viem, že mi to nikto nezoberie. Bolo tak, že si nemala strechu vôbec? Tak, bolo. Pepe nam je palo romarozi nasjećavene. Tepašo komunisti. Jevkar peske rozdemljam kerpe zimna. Za totalitu. No, avlo panle. Pića demam probi Boris pe bariora. Keljom. Penđom je počinava teletrika sa mukleman te bešala. No, a pa ispalo trim bržma bisća inde. No, pa ispestuli nama s rokom mestara. Andaleste, palaleste, muroilo, mamo pača, tirakela. Palaleste, andaleste, mi disenza, mi rantanza, Andreana ne romani džugli, hinijek aj se gađendar, save korkore peske kidle avri od Givipen, savo dživeno Roma, andalo romane tábora. Chodila som na 3 roky na obchodnú, no a proste tak začal môj život, že som sa zoznámila. Moja kamarátka ma priviedla do mesta, sme sa zoznámili. Mne nezáležalo, že proste je to biely, alebo je to proste mi bol sympatický, hej, a som si s ním potom počase aj rozumela. Rozmýšľala si ty niekedy o tom, že no tak mohla som mať radšej bieleho priateľa, alebo čo vtedy, ak ste spolu chodili? Nie, nad bielým som vôbec nad tým ani rozmýšľala. Práve, že prišiel mi do cesty, on a proste... A páčil sa ti? No, hej. Kana mainel te uľolo čavoro, prekalo buter zakama de manuša, odáhinle de vlestar. Te e Andrea odá avke dikelas. No lakero Givipen pes Oleha Visardia. Lakeri dajte odat andro kerna kamle romane čavores. Eternik habni džuvli, avke ačila bio žúty šagos. Ja som odišla z domu, jak som mala 18 rokov. Ja s mojou rodinou... Proste moja mama len toľko povedala, vychovala ma a
To je u každého človeka, že proste svoje decko vychová a jak si život zariadiš, tak ho máš. Že proste som nemala strechu nad hlavu, toto ma najviac trápilo. Že druhí majú strechu nad hlavu, rodičia im dajú napríklad, alebo že majú väčší zárobok, majú si z čoho kúpiť, hej? Alebo majú od akoho pomôcť, že im ten človek pomôže. Ale ja pomoc, kde mám hľadať? U koho? Ja tiež mám niektoré myšlienky, že rozmýšľam, že u koho mám hľadať pomoc, to by mi pomohol. Ale pokiaľ si my sami nepomôžeme... Jej matka, neviem, či bola rasistka. No, rasivo no ako sa to hovorí. No. A u mojej strany, ako som ti hovoril, že nemal ako nikto ako bielu ženu, že... Tak. No a prečo si myslíš, že tvoja svokra bola že rasistka? Pretože len preto ťa neprijala, myslíš, že si Róm? Alebo aj predačo iné? Tak asi hej. Kvôli tomu. La Andrea telemarek hinketánes štárčave. Nekpuredreske hin imar dešu štárberš. Tvoja babka sa pohnevala na mamu, lebo si zobrala Romáka, tvojho otca. Ty sa s ňou stretávaš? No, nevidel som už dosť dlho. Asi som ho videl 4 mesiace možno dozadu, alebo pol roka. A chcel by som ho vidieť, ale aj keď som ho videl naposledy, tak ani sa nezastavila, ani nič, iba ahoj a išla ďalej preč. Sašenka, E Andrea avke arakľa, peskero herutniben maškaro Roma, ke romeskeri familia. Oni tak žijú, že si navzájom pomáhajú. Proste. Keď napríklad, že nemajú, alebo čo, jeden druhému si navzájom pomáha, len aby tak vyžili, alebo aby žili. Proste... Tam je viac, tá rodina drží pokope? No. A prečo je to tak? Sú viazaní na seba. Ľudia, ktorí sú viazaní na seba, tak žijú rodinky pospolu. Ajde, bratušo, te mám, ty šaj, biri me abri, kadi bari briga. Zurale stud me manga, ty šaj, muro trajo potá. Kadevarekana Givelas Orichat, leskeridai Givelas Andrejek kale bitendar. O fortuno governmentos pendia kai de la calabitites prikerel, teake savore romen odariscide avri. Radive Givel Orichat, peskera familiaha Andrejek na čačutno romano tábory z Kašata. Te šavke peno bešas pe Golianova bešazane chatrž bomlide bešelas ano blokos, na naši ketane bešazane eker, no tak buter prala sam penja, da sako peskijam šopa kerdjam, idem do poriadku, dživazla romnjamange. Mište sa savoro, ode bario mavri, ode biš berž bešahas. Ekvar stavlja, no tak o starostas bo mridaj kalaso nasledne platičalom potinkenas pozadne, dine len sa pro lunik devďamen čidavri teže darjan dalo budi. Bo me bešazane šopa. Ame sa s džido a dajvamen intrivale obit Golianova, mani tie štice, ade so beša savorin Golianova. Ame penjam ošťavel kak kampel te volinel vaj so, máve lade parlament do starostas, že teďa ste volinel. Ame penas tež vojna a tu sako amen sa čavritov kerel. Mište fura hinavko je skušinas, žaz volinas. A to je isté. Fura men sa vritoven. Na niko amen gina kamel te pomožím. Pro anglunosas pendo, kaj oromane familii save potinkerenas vašo kera, bez androbity pre Golianovodrom vysarena pále. Odávke sa spendo o starostas amaro so sastajle, že ko kerla pomožím napríklad Miri daj sarin, očave lake pro daker, et lužoba te pomožinel pro magistratos, pro
pre Buči. Ogejo mem, rodat, mropral, kerahas Buči, meganju chudás vyplata, megamengi peňam reda deske. Takú rodinu som ešte nevidel, že megamen do chudjam po 5000 a megamen diňam 300 korun, bo chybil nás. Oike aj cita peňam rodat, meg dodelo trinšilo. Ča mi štetel teava spále, lebo dočasne sam s him ridaj pre Luník 9. Avle ode gel, o nekba reder starosta o Palobitovi a pende, že hi nárok teela pracovné zmluvy ko kerel Búti kona Oleha. Te keren Búti príklad dek andale rodina, príklad bude romni a borom, kad im príjem džalpále. Kona na džalpále. O Richard, Tniko, ole Manušendar sodoj bešenas, bezmar androbiti pále na Lisarbe. O foros len palos prikeriben, diňale foru tune šingunenge, le Manušenge sokeren andro dopravno podnikos, te avre terne familienge. Palune pánč Berša živel o Richard, andro načačutno romano táboris salohino palo bikenkeribnaskero centros, nadur pažiek kašakero sídliskos. O páni Katarkinen tumen, elektrika sartumen adajhin. Menin, taka koin hodno cinel peske kodi centrála, 750, 150 euro, nale sarinka ke buter čavore varekas, delan dalomu 150 euro dela proda, ale hinavkoj cinas po duj trinžane, prika mem roprat diam po 75 cinjam peske, ta vare sa zarodiam pre buť orate, ta dodiňam. Hinam. A o páni? O páni a menin cháni, kade jek studňa, so savore čerpina zodáre u páni. Akana živel palo bikenkeribnaskero centros pro sídliskos nad jazerom, buter sar jekšel Manuša. Lengero živipnaskero drom, hinajso sar tele Richardoskero. Sartumen peska rakran karathan. Ame naviam postupne, príklad meaviom, rídaj, mropral a čajam peske, má postupne má kalaso bešázano, šopi sávle ade, postupne. Došunde peso jadesan. Ade sa bešas če golijanka. Ola bešas ano budi bešahas, ano šopi. So bešena zano bloky sa po Luník 9 chudle okera. Ame náne fur sam baj pre ulica avri, ame sam baj bezdomovci fur. Kada kama ste diken savore nipi, oj, sara men dživas či na prelela pezada. Sar te garude sama zade. Amen kamas konečne te diken amen onipi. Penaka de panjorin, a de sarte dešu jego rauja. Za džan avripažo, džaz avripažo, zikazo onipi, penav diken čale, kade on dživem peske saraja. Šarda nane, voda su pelende nane pogađe, no. Mište snažne pes bo kerem buća kada koda, ale hinlen možnosti, bo parne, džal Andri leles, ale džan tumen či lelame na ne bući. Na lelame. Heme ujema zrado tu jazman stalo bući. Ale nadel. Tu maro živipen kade hin, haver živipen sar živen okla Manušandro foros. Ame pezavke kade citi nas, sarte nek posledne der. Ame kade o muršo džuvjo čavor. Tavke džavroj mištete, ta fira hepažalo bednici, kcevin kašta pagerde stojinki, kaj son lav. Nale džanen se roda furšil, kam mangi kampel tušel, 3 nendar štarendaroj močave ten to salano tatipen. Samo, je tu kašta? A ďal tu kašto? Samozrejme, Marečku. Odiken kake me mušinav sikto sala kake te rake kaštoroj tel furbona jeven. Mušinav te zikerelo tatipen lečamengoj. Vavru čavore pes bavine, ale samozrejme javna Andrija mir furano tato. Sote keras. Haro dživipen. A de taves? Ta kade bangi tavele romni, kaj manav te tavel avri. Rado su moja spon kake, ale federu jas, mek feder tu jas.
Zdena, hyni jek maj šele romendar, sa vedživem paše kašakeri teplárňa, páše s pašo táte páne skere rúry. Andreka dá táboris, živel Zdena i Mardeš Berša. Kadi chata cinžom, jeka gora trpalu jazeris. Počínave daň ročno po magistrát. A so počinen daň? A keď si počinen? Ročnú daň. Tá priamaro z 523 uakana pro euro 17 vares. A hinade budaj se Roma so kavke počinen? Trinženi časa maj se. A okla Roma sarpe zadaj do chudle? Presťahovalci. A v nás krv nás peske budí. Kada oda MSK zakazila, svete na domu kino Roma. A tá abelenge fajti. A katar len tu meno páni? Mani studňa. A o Roma? Tá vareka sinče studni a Roma piren peske ola Roma panenge. Ale abre Roma mangen po dešebro. So den abre Romen. Andalo načáčutno táborisko, nižné kapusníky, imare sociálka Ila vajkeci deša čaven, Andro čavorikanek hera. Sazodá važodá, kaj Andro táboris nadživena zláčes, lengere dajat he dada pijenas, tekaj o čave napirenas Andro školi. Pašalo potinen MSK policija Irine Nandre, plašin keren, a do poti malo kolendar lovelela to lovasta. Ta pomelale ovasta. To on kalačavore so baron, on diken so peskerel, dikene dajendar, pijen, odada. Palokovi pin, cigare ki ima vare zavičavore pijen. Oni, barona, oni toto iste budu robit čo aj rodičia. Aj so Romano táboris sarpalo biken keribnaskero centros pro jazeros, vaj paše teplárňa, sa sthe Andre forutunisera ťahanovce gav. Pro Demeteris, dživenas nadočírla Andro čorek heróra, sa vesle ačade ovestar so Roma arakenas avrarul, buter sar dujšel manuša. Ade dživela speskera familiaha, jek vrámathe Andrea. Pal kadej dživipnaskeri vráma na kamel budte vakerel. Pentia palodá čo lakero čo, tekaj preodá dživipen na lepere láčes. Ja som mal vtedy 12 rokov, asi 2 roky. 2 roky sme tam bývali, lebo do 13 som tam bola. Keď som tu prišiel, som mal ešte 13 viem a potom už prišli 14. A toto by som nechcel, aby sa niekto o tom dozvedel zo školy, alebo hoci kto stať, aj mojich kamarátov, mojich blízkych, že som byla medzi cigánov. To je veľmi veľká hanba. Prečo je to hanba? Som to nevedel prežiť. Prečo? To je veľká hanba, lebo... Za to, že je to v osade? Keby to bolo niekde v paneláku, kde žijú aj Romáci, to by bolo jedno, hej? To by bolo iné. To je ako trošku aj rozdiel, lebo... Tam zavrieš dvere a máš svoje a zase určite, že v nejakom bloku by sa nemohli tak správať ako v nejakej osade. O Romano táboris pro Demeteris o foroščiďatele, o čorikanek heróra avke naštile, no na naštile o manuša. Buter lendar čagele pre Averthan, avke sarthe Andrea, telakri familia. Bolo tak, že si nemala strechu vôbec? Tak, bolo. A čo si robila vtedy? Hľadala som bola som proste u kamarátky. Hľadala som... Takže ti museli dobrí ľudia pomôcť? No. Zobrala ma kamarátka proste, že som nemala kde byť.
E Andrea peske cindiale romehacikni bárori paše kaša, dživem bije elektrika, tebi opáni, no hinlen peskero fondušis. Tu spíme. To spí kde? My tu a oco tu a mama tam s maličkým. A mali tam ide spať a Lukáš tam. Hej, tam ide spať. Ta hinman dujtano valendici e gaver poda. Rešťuva hvala Bohu meg mište, ale ta dureder na džana v sarom, tak džane saroda. Tak ťažký život so te šajpena. Ty si myslíš, že keby tvoj otec nebol Róm, že by to bolo inak? To bolo by to inak, lebo keby zase by bol biely, tak oveľa lepšie by sa aj my, ako celá rodina, by sa lepšie by som aj žil, aj lepšia, ako viac aj pomoci by bolo, že lebo zo celej strany žiadna pomoc není, lebo oni takisto nemajú nič a z maminej strany takisto rodičia aj sa na ňu hnevajú, lebo si zobrala rovnaká a možno, že keby si nezobrala, tá aj z maminej strany by bola určite pomoc. Soha hinai sonek paredel jibipen. Lam jadde sarjiva so kasta o patkanja me penavki sarin patkanja dein. Oda až dar o ameno puredera na sova zmerki na spočavore. Ráťa hanek goreder. Ráťa hanek goreder kake ušćen sartu ingi si skađo mandre maže. Uši nas od treće te ušćel te kerel kažu da kada na nisim kala deskici. Da igen šil. Sofa jinte očabe jeven de kodoji upre. Pa eskadetele jeka o patkani schalja sa de dunica. Da mandeno novinky sa. Hinávke, kaj kana obháripen zašulavastelo pokrovcis, ovmeng nane avrikerdo. Andre Slováčiko hino dživipen le romengero meng pareder, sarsas anglobiš berša, kanastar pes čerindia e politika. Hinamen buter romane tábora, te buter manuša save mušinen te užarel o žuti šágos le štátostar. Del pescale čorenge manušenge meng te žutinel. Tai so te kirav devla, kekši ašile, lavriga sa. Ke vodvodu kada sma, taj muro terno trajo, leha svenca me manga. A planina hoj kake kajuma stelvan, ale tak da dikavna del pesu, da prekalmire čavoj kajuma zoj sar kaklaru njapeske vakeras. Samen už samen teške djamoj, ja mama indjamen tel kake sig čavore tel. Tu matrin tu žaras, so lenela, no so feder dživela amendar, avke dživna sarame. Amen mušina spena darin vare sa te bojine lavrio, kača lenge ma mielo da kerora boso. Rače počinđo mas, kad te nahaju mas. Ale čamil mam letrika kupelka, bo to je v živote hlavné. Hygiena. Do budúcnosti by som chcel, aby mali deti. To, čo ja som nemal. Aby mali dom, hej? Aby mali rodinu, aby nemuseli sa toľko namáhať, koľko my sme sa teraz namáhali. Diťolkaj e mašina od geľa bialamende. Kama zlate dochudelno na delpes. Náne ameno dávast, sobiamenge žutinelas, pravdy mašina som má džal techutel. Kanámenge o manuša odávaz napodena, čapháre zodá do chudaha. Dojek manuš prelumá kamel peskerok herutuno tan. Aj so tan sa vohino láčo pro manušeskero dživipen. Budromane čavore nazadžidile kada kerutuno tatipen. Delpezo dameng baresar avrite čerinel.